Je suis tombé en panne de lave-vaisselle, mais je l'ai quand même gardé parce que comme ça les paniers me servent de d'égouttoir. Et pour sécher, eh bien, comme j'ai ma machine à linge à côté, je mets l'essorage. Donc ça fait vibrer aussi le lave-vaisselle et comme ça la vaisselle sèche plus vite.